Vo eim, wo het wülle s'Grusle lerne. Es isch emol 'n Vater gsi, der het zwei Buebe gha. Der Älter isch gschit gsi. Er het alles schnell begriffe. Der Jünger, der Hans, isch zwar 'n Nette gsi und 'n Lustige, aber a chli eifältig. Er het allewill Dummheite gmacht, het Mühe gha mit Lerne und d'Lüt hen zunenang gseit: „Ui, ui, ui, mit dem wird sim Vater no die blaue Wunder erlebe.“ Der Älter isch a chli 'n Fürchputz gsi. Wenn en de Vater z'Nacht neime hergeschickt het, zum öppis b'sorge, het er sich gwehrt. „Nei, Vater, es dunklet scho und i muess denn am Friedhof vöbi. Und dö gruslet's mr.“ Zu sebere Ziet hen sich d'Lüt am Obig am Füür no G'schichte verzählt, au Geisterg'schichte. Wenn's denn amel a chli unheimlich worden isch, het öppen eim vo de Zuhörer mit de Zäh klapperet. „Höret uf, mir gruslet's, hör uf!“ Der Hans isch amel im en Eckli g'höcklet und het de Kopf g'schüttlet. „Was hen au die alli? Was isch denn das, Grusle? Also mir gruslet's nie. I wütt das au chönne.“ Am e schöne Tag het de Vater zum Hans gseit: „Lass, Bub, du bisch jetzt gross und stark. I cha di net immer durchfüttere. Du muesch öppis lerne. Wo kannst damit dis Brot verdiene? Nimm dir e Bispiel an dim Brüder. Der bringt schon recht de Zahltag hei.“ Der Hans gibt zur Antwort: „Hesch recht, Vater. Ja, i wott ja noch so gern öppis lerne. Du, weisch, was i am liebste wött? S'Grusle wött i lerne.“ De Vater süfzet. „Oh, du meine Güte, bi dir isch Hopfen und Malz verlore. S'Grusle kannst scho lernen, aber mit dem kannst doch net dis Lebe verdiene. So öppis Dumms.“ Bald drauf abe isch emol de Sigrist uf Besuch chomm. Das isch dä, wo am Pfarrer het müsse in der Kirche helfe. De Vater het gewüsst, dass de Sigrist ziemlich en G'schieden isch und drum het er en gefroget: „Was soll i au mit mim Jüngsten anfange? Oh, dä isch nüt und lernt nüt. Und wo i dä letzti gefroget ha, mit was er wöll sis Brot verdiene, het er gseit, er wöll s'Grusle lerne.“ De Sigrist lachet. „Haha, so, so, s'Grusle will dä lerne. Oh, denn schick en zu mir in d'Lehr. Dä wömm mer a chli zurechtstutze. Und s'Grusle kann er bi mir au lerne.“